Uj kusiy munasqa khuyamasi tinkunakuy kay diapi. Maychus eh, saluday munani napaykurispa tukuy kunan dia pichus uj watata cumplisaspa kasanku imayna noqa kunan dia. Ancha kusisqa kani porque Diospaj makinpi kaspaqa ñawpajman llojsinchij icharí? Chayrayku mañakuykichij kunan dia fuerzata, kallpata, voluntadta sapa dia Diosninchij Tata qonawanpaj kay watapi maychus cumplispa kasani. Khuska munasqa khuyamasi kay sut'iyaymanta pacha eh, parlaspa kasun imaynaqa apóstol Pablo llakiyniyuj karqa. Corintio hermanuskuna chaypeqa purajpis contrankupi quejakusarqanku, chantapis enjuiciakusarqanku. Paykunaqa risarqanku mask'aj uj juezta, maychus mana creej Diostatapi. Kayta sut'ita willawanchej kay libro de Primera de Corintios, capítulo 6, versículo 1, nin kay jinata. Sichus qankunamanta mayqellantapis wajpa contranpi qhepan tiyan chayqa, imaraykutaj mana creej juezpaman quejakusaykichejchu, manataj Diospaj ajllasqanman risaykichejchu? Arí munasqa khuyamasi, kaypi hermanoskuna risarqanku mana creej juezman, chaypitaj paykuna quejakusarqanku purajpis. Apóstol Pablotaj kayta rikhorqa tukuy llakiyniyoj nerqa, Mana cristianos pura quejanakuwajchejchu uj juezman, maychus mana creej Diosninchej Tataman. Kayta paykuna ruwasarqanku imaraykuchus jucha sonqonku ukhupi karqa. Ajinata ruwawanchej jucha munasqa khuyamasi, mana reparachiwanchejchu, nitaj qhawachiwanchejchu sonqonchus ukhuta Si allintachus manachus llank'asanchej kay patapi. Uj día uj runa vecinonman pationman wich'uyorqa ashkha basurata. Kay vecinontaj reparaytawan apacherqa wasinman uj canastata askha verdurasniyojta. Chantaqa uj notitata qhelqasqata aparqa nispa, Sapa uj qon kapusqanmanta nispa. Iglesiapi Chantapis runaj sonqonpi jaywankapuwasqanchejmanta, wakin runaspataqa basura sonqonku ukhupi kasan, chaytataj jaywanku runa masinkuman. Wakinkunajtataj imayna verdurasta apacherqa kay runa masin, kay kikinta apachaspa kasanchej Diospaj evangelionta. Tapuy munayki, qan imatá jaywasayki runa masiykiman? Basuratachu o tal vez Diospaj mensajentachu? Noqanchejmanta dependen, ama urmanachu imapi urmarqanku ñawpa tiempo runa masinchej. Manchayrí, Diospaj makinman churakuna, chayman jinataj kawsakuspa kasun allinta kay pachapi. K'ayakama munasqa khuyamasi.